Wngjak. Ebong laibuma kwtal swnamani bagwi, kwtal khe laibuma swnamjak kha omono je kunu tini 73 years, je 1951 ni simi election wngmani, ei prothom ancholik rajnoitik dol ni bisingo 13 jona MLA, ekta party ni, abobo ancholik dol, abobo kwtal party ni. Omo bagwi belai kheno hambai. Saimanai, chini samungni bisingtwino bwskangni teisa chongmari phaibo. Chwng uananani kwrwi chwng kwplai phinai. Plus, je delimitation no chini ja fight khainani, aboni bagwi chwng ready tongo. Tamo rajyo sorkar, rajyo ni tini assembly ni wngthung, tamo ADC ni wngthung, chwng fight khaina ba chwng already chwng ready tongo. Agi to sai thang khe single engine. Chwngbo borok hai tao khe double engine. Yes. ADC ni manthai sokthai no twiwi mo kwthar assembly o no kok salaijaknai, dabi khlaijaknai. Ebong oroni hoiteno, oroni bisingtwino chini ADC hapang, orthat ADC amchaino development khaina bagwi borok jerokom chai tongnai, chwngbo aswk chai tongo.